Nous allons partir en voyage tous ensemble. Le récit qui va suivre est totalement onirique, mais vous y trouverez tout de même de grandes parcelles de vérité. Alors nous avons commencé le voyage à Bas-sur-Mer, évidemment, notre ville jumelle, où les très très anciens se souviennent qu'ils chantaient en breton, et ils chantaient la gloire du Seigneur dans ce Tridalara que nous avons interprété, qui est un traditionnel. Ensuite, tous ensemble, nous allons faire glisser entre nos doigts un grain de sable chaud, lui parler de voyage, et le remettre à l'eau. Avec un canon de Purcell, le grain de sable. La vie aussi est un voyage dont le chemin est parfois très difficile, surtout pour certains gamins égarés. Alors les voici tous avec nous dans notre nef du fou du champ choral. Vois sur ton chemin, extrait du film de Christophe Baratier, paroles et musique de Bruno Coulet. Là, nous passerons par la Lorraine. Ce chant traditionnel a influencé Georges Brassens, qui nous incite à regarder en deçà des apparences. Pour parfois découvrir quoi en deçà des apparences, des merveilles forcément cachées, et parfois l'amour, sur une harmonisation d'Alain Langlet, des sabots d'Hélène. Et l'amour nous amènera en Espagne, au-dessus de l'Espagne du XVIe siècle, où un auteur anonyme chante « Les amours douloureuses sur un air de papal ». Pas d'amour sans peine, de peine sans douleur, ni douleur aussi grande que peine d'amour. Aïe, bon début de concert à tous. Thank you.
accompagnant piano et voix Christine Goudal. Et la soliste de la Chepanis, c'est Martine Anne. Nous allons faire une courte, vraiment courte entracte pour nos voix. On dit quoi, 5-10 minutes, maximum 10 minutes. Et nous vous retrouvons pour la seconde partie.